ühe saadiku arvamus. Jõugu kaale, kas sa jõuad arvata? Sa hääletasid vastu. Ma hääletan kohe praegu ka vastu, aga ma praegu ka jõu arvata. Aga sellepärast, et ma arvan, et liigub ei ole. Ma olen praegu paras kisa, kes midagi... Lüüte lukule! Julge mees! Aitäh! Siis julge mees, kui ta ei vasta kirjadele, millele ta peab vastama. Kui ta vastab, siis ta veel julge. Ta ei vasta! Jõuga Kalle kovas välja mulla, ta oli vist üsna kiire, aga vaadake, need saadikud on kõige julgevad. Kelle fraktsioonis kõik hääletavad see leppi pool. Ja Igor Jääsi Reformierakonnas Jõugu Kalle Eeris on selge teie öelnud. See on erakonnas. Minu arvates võiks teile suurega palusine. Aitäh! Selleks me siin olemegi, et julgus on ei, kes ei pelga, ei öelda, sest see surve Brüsseli pool, surve valitsuse pool, surve rahandusministri pool, partei pool on väga suur. Tõenäoliselt sündis täna järjekordne lühikene rahvanalja. Me kõik teame sellist head koolieelset nalja, et mida Juhan ei õpi, seda Juhu ei tea. Tänase äsja saadud õiglase ja mehise vastusega võib öelda, et mida Juku ütles, seda Juhan ei aimanud. Silmas on peetud ilmselt siin ka meie majandus- ja kommunikatsiooniministrit, kelle tööd ja tegemised on alles eile olnud jälle telekanalil kui super raiskamine Mäo Vesti näo. Aga nüüd ootame üks saadikseja. Härra Vakra andis nõusoleku oma arvamust avaldada. Vähemalt eelmisel korral, kui oli hääletus selle lepingu tagasi lükkamisele, hääletas härra Vakra selle lepingu vastu. Aplaus talle! Küsin teie arvamust, miks on mõistlik vastu hääletada ja kas surve poolt hääletamiseks on olnud suur? Kõigepealt teile kõik tere tulemas. Ma pean ütlema seda, et ma vabandan, et ma hiilisin, et mul on aega 3 minutit, aga ma saan öelda seda, et täna on selge see, et kogu demokraatide ühendus hääletab selle vasta, ehk maakeeljõudes võtab punast nuppu. Ja põhjus on hästi lihtne. Kui ma küsisin esimesel lugemisel rahandusministrilt, et mis on see põhiline põhjus, siis ütles lihtsalt seda, et kes tahes järgmise rahandusministrina ei peaks lihtsalt tundma häbi, kui ta läheb kolleegidega siia lauada kohtuma. Ehk väide siis sellest, et vastasel juhul kaub enese määritus. Ma arvan, et igaüks, kes teab, et Euroopa Liidus on 27 riiki, kes kõik on huvitatud tugevas majandusruumis, siis ei ole kindlasti see väide õige, et näiteks Rootsi, Läti, Leedu, Suurbritannia, kes täna maksevahendina eurot ei kasuta, ESM ei panusta, oleks Euroopas vähem väärinud. Ja kuna see oli tema jaoks põhine väide, siis minu jaoks on see absurd. See on ebamõistlik vastus ja tänu sellele ma kindlasti ei saa öelda, et Eesti maksumaks peaks võtma täna veel 1,3 miljardit eurot garantiidi. Aitäh! Suur tänu! Mul on selline tunne, et kõige julgevad kandidaadid on need, kes ei ole parteide liikmed, nagu Vakra. Aga vabad kandidaadid, mis viitab sellele, et ehk peaks Riigikogu ikkagi koosuma üksid kandidaatidest, kus iga mees on oma sõdame tunnistuse järgi otsustaja, mitte partei tagatua või fraktsiooni esimehe liialt see värgi järgi. Tubli Vakra! Aitäh! Siia Vakra jutule jätkuks oleks siis hea kirjake enda lugele. Jaa, see on olen! Ile ka! Seal tema läks nüüd. Ligi! Lõpp on ligi! Sul lõpp on ligi! Ja siin võiks vahele hüüdale Jürgen Ligi, lõpp on ligi! Jürgen Ligi, lõpp on ligi!
ligi! Lõpp on ligi! Üks on selline. Eestlaste poliitilises kalendaariumis on kujunud välja kaks ülima kohtniku ja teineteist täiendavat kuud. Need on mis tahes aasta arvuga varustatud märts ja august. Meil on märtsi kohtnikumised Tallinnas, märtsi üritamised Võrkuma, märtsi valmistamised poliitvangide suhtes, ühe poliitilise vangi protsessi algus märtsis 1980 ja ka märtrisurm märtsis 1981. Kuid tulge mõni ajas edasi ja augustisse. Molotov Ribbentropi augustikakt jagas meid, eestlasi, ära territoriaalselt. Aastake pärast arutame juuni valimisi 14.16. juuli aastat 1940 järgmesid 6. augustis usasõnud Moskvasse. Allkirja näpus, et vormistada Eesti riik ja rahvas enamaks kui pooleks sajandiks kommunistliku totalitarismi liigesse. 29. augustis 1940 alates lakkas kahjuks ka Eesti kaitseväe eksistents. Ta anti üle Balti sõjaväeringkonnale nõukogude algusest. Augustis algas ka kummasajand. Me lõpame 6.–9. augustit, kui käes on viimane augustiku päev, oleme taas ühe hukatusliku akti võrra oma hapakest riiki ise ja oma esindajate kiimal kaasusel teimas järjekordseisse ametisse. Seda korda võlaidesse läbi võõra ja selgel vigases keeletõlkes meil tulnud lepingu. Euroopa stabiilsusmehanismi asutamise lepinguga liitumise lepingu. Nii seisab see üleval Vabariigi valitsuse kodulehel. Veel enne kui lähen edasi, lubatakun kogus vahele kõige, et ajaloos toodud näited kinnitaksid minu sõnades peituvad mõtleda. Eesti Vabariigi keskmine ja püsine te juure läbi nende 52 okupatsiooniperioodi aasta sai ja oli võimalik tänu 1. jaanuarist 1938 kehtima hakanud põhiseaduse. Ikka sellele samale, mille esimestele kuuele paragrafile toetades ka 1992. aastal põhiseaduse asamblee ja veel nõukogu jäänud võimud Eesti ülemnõukogu, et vastu võtta uus ja täiendav kehti Eesti Vabariigi põhiseadus. Meenutaksin, et toona 1938. aastal koosnes Eesti parlament, see sama olesin, peitsendas kahtekord, riigivolikogust ja riiginõukogust. Riiginõukogust me ütle ei tee, sest see oli määratud ametkondade ja maakondade põhjal, kui riigivolikogusse kuulusid 80 valitud saadikud. Riigivolikogu saadikud oli valimise ja nende valimiste ja selle koosseisus kuulusid 80 lausas ja vähemalus on Eesti Vabariigi valitud. Toon teie hea kuulaja vaid ühe paragrahvi, et mõistaksite tänase kohustiku üleval samasugust kohustuse ajaloolise seina. Vastavalt 1940. aastaks tekkinud poliitiliste oludele tunneme me kahte riigivolikogu koosseisu. Tegelikult ülevaate nii sellest esimesest kui ka sellest teisest kuulisündustega valinud teisest riigivolikogust. Olgu maininud, et ka esimeses riigivolikogus olid esindatud nii vene rahvusest kodanikud kui ka kommunistlikest ja sotsialistlikest maailmavaadetest põhiliselt nakatunud saadikud. Seda saatamata keskkonna vaikivale ajastuse koos valitseva kriitisuutmatusega omanda rahva tegelike vajadusega. Mis on selle võrguse mõte? Aga see, et tänases olukorras oleme jõudnud teatavate analoogide, millest oli kerge näide aitakseks arutudel otsusel kriisuse peata. Võrreldes esimese riigivolikoga oli teises esindatud vanas esimest riigivolikost 38. aastal kokkustus kõigest kuus esimest rahvasemid. Kas ei pane see meid täna veel kord meenutama seda lats puhtaks lakatit, mille abil luomehed püüdsid uuesti end Eesti kaartile ühtida? Kuid kes oli need kuus, kes mahtusid ka juunipööri järgsesse riigivolikogu? Need oli Neerus, toorkonnani kõvastas. Perekond oli opteerunud Venemaal ja hariduses aina Eesti territooriumi. Juba gümnasistina liitus ta Eesti noorsosialistliku liiduga ja hiljemine kaasesse Eesti kommunistliku parteisse. Tema tõndatud tunneme kui president Krüüti abikaasat, tunnustatud fotograafi,
Eesti ja järgmises. Aleksander Aabel, esimese riigivolikogu liige, kes riigi vastasena kujutate ette Eesti Vabariigis. Riigi vastasena lendlehti levitades sai 5-aastase sunnitöö karistuse ja üks skandaalsema juhtu meil toomukäärg pärast tupitsa tegemist. Tupitsa tegemine tähendab oma vastasoponentile käega märgida. Aleksander Jõe, esimese riigivolikogu asendusliikmena Aabelile, samuti veendunud marksist ja Eesti Sotsiaaldemokraatliku Ühispartei liige ja hiljem kohtunud ka EKP liige. Kristjan Jaani korraldas koos Leeme Russi Aabeliiga juunikööret Tartus, sai ka esimeseks nõukogude Eesti peaga linna täitevkomitee esimeheks, kes evakueerus ise veel enne sakslaste saabumist Venemaale. Sinna ka Maks Junt, Johannes Varese valitsuse siseminister, kes nautis Varese Moskvasse lennumajal, kus rikkus meie riiges ja rahvus, kes sen riigi on suutnud tunnustada ja tunnustatud saada, ole mitte liitne mass. Nüüd on kogunud siiri ja taustatud kuulajamisele keelemõistjale. Usun, et meile seal ja ka teile ei viisa meie aadressidest www.valitsus.ee ja sellel leidavast lausatest valedest kokkonstrueeritud vastustest pealkirjaga Euroopa stabiilsusmehanismi asutamisest. Usun, et teie olete hetkeski kaalunud sõna usaldus tähendus. Usalduskriisis on tekkinud ja tekitatud Euroopa pankade, pangandusel, pangandusel, valitsevas maakraha maailmas, mõtestatud ja selge sõnavahenduse puudumisel vajab korraks ajapealmist. Parim meeldus selleks on seda sobivaid näiteid meie elule ja korraldusele aega taga. Ja ma leidsin selle taas Kreekast. Kuidas defineerida usaldust? Vana-Kreeka filosof Sokrates, kes elas enne Kristust 469-399 aastat enne Kristust, seletas seda väga lihtsalt. Heade inimeste puhul tuleb usaldada sõna ja mõistust, mitte lannetada. Minu paralleelid hakkavad lõpule jõuda, kas aga täna saame siin kujutada, et need 101 on kõik need seal hea inimesed või on tegemist vandega, et siin jõuda, sellel on vastuse, et nad peavad ise. Vox Populi, Vox Dei. Tere kaua! Valdo on ennele kõrgiga, kes samastas õllikord, kui siin ära koristas ta on. See oli aastal 84, kui ta viid ära otse diskoriga otse laval, kui ta kõrges ette ühel diskonportele Väli-Eesti noorte tervituse ja sealt läks otse vaatane seintavad. Nii et sinu traditsiooni jätkub. Aga ma tahtsin teile linna asja tuuma juurde. Mis see tuum siis on? Tuum on kirjas sellises asjas nagu Euroopa stabiilsusmehanismi leping, mida just praegu ei ole arutatud. Ja see tekst on vähemalt. Riigikohtunik, ekspert, on öelnud uskumatu asja. Minu endise oponendi, kes on öelnud, et Euroopa Liit on ikka see väga hea asi ja see puudus ei ole. Kirjutasid liigi kohtu, nii järgmine tekste, et mina olin väga hämminud. Mis seal tekstis siis imelikult? Ma toon ühe näite. Tere olemas kiirmene. Ühe nädala ajal peab lepingu partner antud juhu Eesti kandma üle vajaliku suure raha, mida ESM on või Eesti Pank või mis tema tegelikult vajadus on. Nõu, ühe nädala, andke meile vanas rahas 15 miljardit krooni, nõuab näiteks Kreeka, kes tegele praegu on sellele, et osta endale 400 uut Abrams tanki. Selle ajal, kui Eestis Rakvere Viljandi suur linn suudab endale lubada ühe pääste auto terve linna peal. Saage aru, meid on pandud sponsoriteks võidu reaksmisele kusagil Lõuna Euroopas, mitte millest pärast. Kreeka kindralitele mänguasjad. See on absurd.
sest kõik need kulud, mis Kreeka riik teeb, me oleme nüüd täiesti võõra ühiskonnaga nii tihedalt seotud. Peaks just kõik teha, mida nad teevad. Mis on teelgi kirjas? Sama kirjas. ESN nõukogu ja juhtkonna liikmed on puutumad. Neile ei kehti kohtulik uurimis õigus. Nad on immuunsed, saavad teha, mis tahavad. Nad võivad liigutada kosmilise summaseid, miljardeid eurosid ja kohus ei saa neid uurida. Meil on nagu parlamendi liikme immuniteet. ESN-i para oma on puutumatu. Politseiorganid ei saa neid ligi. Mis veel? See ESN-i järgimised summad, mida on kirja pannud lepingusse ja fondi pannud, mis on 70% riigi eelarvest, vanas rahas, on see kosmiline summa. Meil on, vaadake, 1,8 miljardit eurot läheb ESM-i fondi ja seda saab teatud nippidega kiiresti tõsta. Varasemalt oleme 1,99 miljardit ära andnud. Ja kui see arve tuleb, siis ma tahaks teada, kas need, kes jõhku ütlesid, teevad ka rahakotti rauad lahti, lolli otsuse pärast. Me oleme tõesti piiripealse situatsiooni. Seal on üks huvitav detail veel. Kõik on salastatud, kuna kõik on kaitstatud, siis kujutage ette või mitte, kui sisemine ise seal täna inimesed ei tea ja aruta seda teemat, et mis keeles see või nina või lepis siis lõpus olemas on? Millises keeles? Läbipaistvus. No ESM-i näol me oleme mingi ordu käinud siin. See on nagu Saksa orgu aastast 1400. Ma ei saa aru, mis orgad on. Ja õiguskansler võelgi ise reformi erakonna parlamendi enamusega ka ametlise nimelt. Tema ütles riigi kohtus, et see meenutab mulle okupatsioon. Õiguskansleri sõna. Teeme oleks meil väga valdseks tegema. Ma tahaks see mõnedele tarkadele inimestele sõna anda. Üks saabus just peaaegu nagu teisest Eesti otsast. Sven, räägi, mis sinu ingel pakitseb? Kas su mure koorem on väga suur? Tere, Saarte vallast. Minu mure koorem on suur. Aga see mure koorem läheb kohe mööda, sellepärast, et mure mõistuseks on tarvis funksioneerivad aju. Aga me teame väga hästi, et elame sellise rahva hulgas, kelle gümnasistid ei oska arutleda, ei tea kõige lihtsamaid asju, kelle üliõpilastest, meie esmakursuslastest, kes on tulnud parimates gümnaasidest, näinud parimates ülikoolidesse, kelle maikuu peaks olla vähemalt 20 punkti kõrgem kui keskmisel neegri. Meie esmakursuslastest ei oska lugeda ega kirjutada ja ei saa aru, mis neile räägitakse enam kui pooled. 51% kirjaoskamatuid ei saa anda pikka muret. See on ainult õnne, rõõmu ja lõputu heaolu allikas. Idioodi naeratus vatab Eesti maa ja kestab aegade lõpuni. Ja jätkates lollide teemaga. Ma kuulsin kunagi raadios lugu, mida rääkis raute müügi kahtlaste asjade uurimise komissioni liige. Ütles nii. See saab olla kas ainult kuritegevus või lollus. Aga kuritegu meil õnnestunud tuvastada. Et me oleme järgmise kuriteo juures, mida me ei saa tuvastada, mis on nii suur rollus,
millist, ma ei ole selle Eesti ajaloos leidnud võrdselt. Võib-olla maisi kasvatamine, aga see ei laastanud, see ei olnud kaasa vormilis, see ei olnud nii piirli. Ma tahan küsida midagi. Nii. Ma ei ole palju aega, ma olen ära märksin ja viis. Aga ma rohutan, et see võib läheb mööda. Kui teie siin veel millest me aru saame, te olete viimased eestlased, viimane põlvkond, viimased kirjaoskajad. Edasi on loomad, aga meil on neile jätkub, et meil on Rampere sall ülikooli teisel kursusele. See on tulevik. Ja kas see tulevik on nüüd suure võlakoormusega või väikse võlakoormusega või väikse, ma ei tea, millega. See on vahet. Positiivne programm, Sven. Vaata, kui need raha laevad Kreeka, Itaalia, Hispaania poole liikuma lähevad, arvestades, et kultuuri inimesed on niigi nelja pajuki peal, kas sul haigekassa kaart on? Mis siis saama hakkab, et kas sa hakkad maal kartuli kasvatajaks, et ellu jääda? Siin on ikkagi küsimus koos. Vastan järgis. Mul ei ole haigekassa kaarti, sellepärast, et selle külluslikku kirjanikustipendiumega ma lihtsalt ei saa seda endale lukka lubada. See ei ole üle jõud. Aga väga üleksed. Kultuur, eriti kirjandus, on ette käinud meile. Mina olen juba jõudnud sinna, kui teile vastu järgmikul, et ei ole teil haigekassa kaarte, varsti ei ole teil pensione, ei ole teil kirjane midagi. Elate maal ja kasvatate kaartule. Mina saan kaartuleid kasvatada mulle mitsistused. Milisi lõtti moodi loomaks ei ole kõik ära, me äiaga kütsime, kui me ei saanud seinet tagasi, ma rohkem seda tühja tehti. Selles mõttes jah, ma ei midagi sööda. Aga positiivse programmi kohta, mis on eestlaste positiivne programm läbi aegade olnud? 11,000 aastat on kuidagi vastu peitud. Järelikult on mingi asi, mingi sugune strateegia, kuidas on ikkagi hakkama saanud. Ja selle strateegia nimi on kultuur. Te võib-olla olete kuulnud, me oleme kuulnud vandate sõnavahatust jälgi. Aga ma selgitan. Kultuur on väga lihtne asi. Kultuur on maailmavaade. Maailmavaates tulevad väärtused ja nendest väärtustest tehtavad otsused. Seal ei ole mingit kultuuri, ei mingit maailmavaade, ei mingit väärtusi, ega mingit õigeid otsusi. Neid ei saa olla. Ja ei tulegi. Võime mürki võtta, ei tule. Aga mis meie saame teha, on see, et me hoiame oma aju korras. Võib-olla loeme mõne raamatu. Palju ei ole pärast kooli enam midagi lugenud. Ma ei tea, sõnumeid, smailine, emootikune. Aga midagi sellist, mis siin ikka loevad. Aga siin ma vaatan, on mõned täiskasvanud inimesed ka, kes veel koolis sai tähed selgeks. Et kui teil on tähed selgeks, lugege midagi. Lugege midagi küsimusest, lugege tammusaaret, lugege klassikat, ärge tarke kultuuri. Kultuur on aidanud võita need vähesed sõjad, mis me oleme võitnud, ja elada üle neid paljud sõjad, mis me oleme kaotanud. Aga loll ei võida ja loll ei ole kaotust üle, et võtke mõni raamat. Telekast ei teid arvaks. Tässä veel Riigikogu liikmetele. Soovitaksin raamatute kõrval ka lugeda seda sama lepingut, millele nad hakkavad allkirja on. Ma ei ole kindel, et nad seda süvenenud läbi. Et mina lugesin väga hoolega läbi ja mul on kõne tulnud, kui ma seda olen. Paar sõna äkki roitel, siin ette pensimidele. Ma võtan mõned. Ma olen nüüd täpne ja juriidiline, võib-olla kuni Riigikogu liige kuuleb. ESML. Artikli 8, lõikest 4 ja artikli 9, lõikest 3 tulevad on võetavad rahalised kohustused, pöörduma ja tingimused. Selle kohta ütleb Inglismaa lõpetaja juura doktor Anneli Albi. See suune sõnastus on pretsedent. Kuna tegu on erakordselt suure rahalise kohustused,
mida on võimalik maksimumpiirita suurendada, antakse selle lepinguga liitumisel tagasi pöördumatult ära oluline osa Eesti riigi sõltumata. Pöördumatult ja tingimustelt kodanike maksude ülekandmine erasektori kreeditori. Mida peavad siis Eesti maksumaksud tähtaja välistades võimaluse makse kohustust vähendada või maha kirjutada ise eri olukorra, looduskatastroofi ja eriti sügava majanduskriisi korraga. Ja Sven, kartuli kasvatuse idee on väga positiivne programm. Minul on neid 30 vabu, maja ellu. Jaan Katso on kirjutanud väga raamatu demokraatia teemal ja rääkinud seal üsna palju ka referendumitest ja rahvahääletusest. Aitäh! Anti Poolametsale võimalusest anda mulle sõna. Minu raamatu nimi on Kuhu kadus demokraatia, kuhu kadus Eesti demokraatia. Palun, kes ei ole seda lugenud, siis küsige raamatu poest või küsige raamatu kogus. Kui meil oli minu hea sõber Sven, kes on Eesti kõige tuntumate positiivsete programmide autor, siis ma laenaksin Sveni mõtte käiku ja annaksin kogu selle tänase sõnmusele ka positiivse programmi, et ärgem langem meele kiivedusse ja mõtlemim, et kõikides asjades võib olla ka positiivse. Mis siis on positiivselt selles kõiges? Minu mõelest positiivne on selles kõiges, et Eesti liiklus, kui ta ka sünnib, sündis ta seal 20. aastal, kui ta sündis, sündis ta nüüd. See on arvudaselt hea näide inimsuse ja liikluse alla käigus. Need eestlased on suutnud luua maailm arvudaselt hea näite liikluse alla käigus. Ja nad on teinud seda iseni kaks korda, nii et see on tõsine positiivne saavutus. No ma ei hakka see kirjeldama, mis moodi see alla käib välja näeb ühe sõnaga. Rahvad läheb või ühele poliitilisele oligarkiale, see oligarkia käib alla, ta ei suuda enda seda võimu hoida, siis ta korrumpeerub, siis ta rikub seadusi, rikub põhiseadus. Nad on isegi selle põhiseaduse rikkumisele nime välja mõelnud eestikeelse uue sõna, see on viive, siis nad ei riikugi põhiseadust, nad ainult riivavad kogu aeg seda täna ka seal majas. Ja siis nad upitavad omad inimesed igale kohtadele, kuhu on võtmepositsioonid ühiskonnas. No meil oli sellest hea näide Riigikohtu otsusest, kus oli sellise SM-i poolt oli ja üks hääl oli rohkem kui teised oli vastu. Ja, aga ma arvan, et see ei olnudki nii õige, et see on teine alla käigu tunnus, et see on siis selle oligarkia korruptsioon. Ja muidugi see oligarkia, poliitiline oligarkia demokraatiast võis mingit juttu, et ta saaks edasi valitseda. Selleks ta peab leidma endale peremehed välismaal, ta peab endale leidma tugeva toetaja teised pool kuskilt raja taga. Seda kutsutakse lihtsalt reetmise. See on riigi reetmine. See oli karja reeda riigi. Seda juhtus 39. aastal, nüüd juhtub see natuke. Ei lähe ühe aastaga, mis toimus tookord ühe aastaga, nüüd toimub see. Ma ei tea mitme aastaga, eks iga üks oma silmaga näeb, mitme aastaks see toimub. Ma ei hakka siin ennustama. Nii et igagi ajalooliselt on saavutus olemas hea näide allakäigus, mille vääriline osa toimub täna siis majas. Nii et oleme uhked, me teeme allakäigu ajalugu, mitte meie, vaid nemad seal. No, lainates veel minu sõbra Sveni positiivsed programmi.
politsei ütles, et hakkame kokku tõmbama. No vaatan, politsei kannatab natuke, kui Jaan kõneles ja lõpetab ära, siis tõmbame kokku. Siuke asi on, et Eesti on hea näide sellest, kuidas üks ühiskond ei peaks välja nägema. Et see on aga hea näide sellest, kuidas ei tohiks olla. Siin on poliitilised juhid, on võõrvõimu käsilased, käsualused, mitmed vasti ja kendi. Ma kunagi. Aga head osalejad, või aeg hakkab täis olema. Sõna õigus võeti ära. Eesti konservatiivse rahvaerakonna meeleavaldus miiting on registreeritud kella 11. kella 2. Ja see on valdavalt siis sisustatud kõnedega, isamaaliste lauludega ja on tulemas inimesi meil üle Eesti, kes tahavad väljendada solidaarsust kõigiga meiega siin ka riigikoguga, et see teeks otsuseid rahva ja meie maa ja meie riigi huvides ja ei laseks röövida meilt meie iseseisust. Et me oleks teinud hea ühisürituse, aga maalt bussid tulevad päris kaua linna, nii et konservatiivide parteil on palju maakondade rahvast, nad tulevad bussid. Jõgevast Võrust pujalt maakondadest ja nad lihtsalt ei jõunud 9. tulla, oleks seal liiga vara hakkama sõita. Aga me räägime siis täna pikemalt. Suur tänu kõigile. Meie öövaatlusseadmed töötavad, Riigikogu liikmetel vist mitte. Aitäh teile! Mis pärast siis nii isiklikult ühe isiku vastaselt kohe? Selle plakati, ma ei teinud seda ise tegelikult. Selle andis mulle siin üks tore õnu kätte, aga minu arust mõte on hea ja ma olen täitsa nõus. Mis see ESM siis tähendab? Ma kuulasin ju Kuku Raadio teile. See jutt oli eile Kuku Raadios ka. Aga mis teie siis mõtlete selle ESM-i teemal, et on Eestil vaja sellega liituda või peaks ikka Eesti rahvast saama vähemalt otsustada? Me oleme tulnud seisma oma seisukoha eest, et säärast küsimust, nagu siin päevakorraldana on, peaks küsima ikkagi rahva käest. Aamen! Kunagi ma kandsin seda Kreeka kulda ulikut, oli mõõdud peal. Kreeka kuld ja Eesti kuld. No nii, mis see plakat siis endast täpsemalt nagu tähendab? See tuletab meelde, et ajalugu kordam, aga reeturite nimed on teised. Niimoodi on. Nimed on teised, kes selle korda teevad. Siin Ansipi Luukeren Sirpi osarana. Aga nii tõsiselt isikute vastu, kui teatud isikud on siis kindlasti süüdi? Kas nad on süüdi, nad kannatavad seda punast koormat. Ansipil on Luukere kapis, mille kungsotsast ta rippub. Ja ta peab seda tegema, ükskõik kuidas moodi ta seda riiki müüks. Ja ta on võibolla sisemiselt ei tahagi, aga ta on selle lõu otsa saanud. Sest iga poliitik on marjunud, et mingi kuida on otsustava koha peal. Temale luuakse Luukere kappi ja ta seda kasutab ära. Kasutatakse ära juhtivad kohalt. Ja Euroopa väga hästi, kui tema Euroopa lisaks rõhu siia, ütleme selle endine kommunist. Ja kommunism on kuulutatud kuriteoks rahvusvaheliseks. Ja ta kaos, aga kuna teda hoitakse selle Luukere otsas kinni, siis ta teeb kõike, mille vaja. Samamoodi on toome valimised. Kolm presidenti valiti Euroopa meelsed presidentid korraga. Eesti, Läti, Leedu. Kõik olid Ameerika Ühendriikide kodanikud või mujalt väliskodanikud. Korraga ei saa kolmes riigis korraga üks meelsus olla.
see on suunatud liikumine. Täpselt sama. Ja siia oleks võinud veel USA juurde panna selle. USA kunnad tegid selle panga. Tegid selle ühtsus sama peaga samasuguse, aga... Kas tuleb siis Euroopa ühendriigid või ei tule? Mina loodan, et ei tule. Sellepärast Saksamaa ei ole veel sammu astunud. Nad kahtlevad veel. Ja selle taganasi võib ka mitte tulla. Seal on liiga palju vastuolusid nende teiste vaesemate riikidega ja probleemi küüsis riikidega. Sest on Lõuna-Euroopas, ütleme, seal on Kreeka ja Hispaania ja need on ju probleemid. Ta võib tulla võib-olla natukene, võib-olla jääb vägivaldselt võib see tulla, kuidagi veel, ütleme, räigimalt kui praegu lepingud. Nii võib küll juhtuda, et tuleb räigimalt natukene see. Olge sõna öelda oma nimi kõpa. Kuidas? Manival Tamm. Jah. Aitäh. Palun. Ma tohin vahele segada. Et väga emotsionaalne sõnavõtt oli siin pool tundi tagasi, et millest siis nii karmilt kohe öeldakse, et nüüd on nagu iseseisvuse otsustamise hetk jälle, et see on nagu ikkagi midagi ülimalt tähtsat, mis siis täna toimub Riigikogus. No täna on tegelikult ongi see moment, kus meie iseseisvuse on jälle kaalukeilele. Kui me kuulsime Ene Ergmat ütlemas, et tema usub Euroopasse ja tema näeb Eestit seal Euroopas, siis ongi küsimus, et mis see tähendab? Mis see tähendab, et Eesti Euroopas, et Euroopa on suuri lai? Ja seda ei saa otsustada ei Ene Ergma ega keegi teine nendest sellest pundist. Seda saab otsustada Eesti rahvas. Ja see ei ole selline küsimus, et kas me oleme täna siin, et oleme täna siin või oleme täna siin. Me ei saa seda otsustada nii käigu pealt. See on olla või mitte olla küsimus. Ja lõppkokkuvõttes selle vastuse me saame siis, kui me seda küsimus arutleme ja kui lõpuks rahvas otsustab. Aga me ei saa vastust nii, et üks inimene Riigikogust ütleb, aga mulle meeldib nii. See ei ole demokraatia. Mille põhjal te arvate, et nad otsustavad täna? Või mis neil põhiajendid on? Miks nad otsustavad ikkagi arvatavasti selle ESM-i poolt? See on kaks põhjust vast, et miks nad otsustavad. Esimene põhjus on see, et üks seltskond on juba 1992. aastast võtnud suuna Euroopa ühendriikidesse ja see on ka kuluaarides välja öeldud. Ja nad viivad oma nii-öelda poliitikat ellu, aga teine osa nendest otsustajatest on arvatavasti sellised, kes on juba pikka aega võimu juures olnud ja nad kardavad seda kaotada. Et kui nad ütlevad ei, et siin visatakse koalitsioonist välja ja nad lihtsalt jäävad tööta. See on teine osa. Kas on ikkagi veel lootust, et aetakse ka Eesti asja? Või kes siis ajab Eesti asja? No mina ütlen niiviisi, et täna ei ole nende tipppoliitikute hulgas, ma ei näe ühtegi Eesti asja ajajat. Vähemalt see, kes on võimukoalitsioonis. Need, kes on opositsioonis, seal mõne võib veel leida. On veel midagi, mida ma ei küsinud, mida peaks välja ütlema? No ma ei oskagi muud ütelda, kui täna on Eesti rahval on see otsustamise koht. Täna on see otsustamise koht, kas me täna nii-öelda võtame selle võimu enda kätte tagasi. See tähendab seda, et me peame ükskõik milliste vahenditega saavutama selle seltskonna, kes täna võimul on, selle seltskonna võimul eemaldamisel. Ja see on meie eesmärk. Muidu Eesti riigistega rahvast ei jää siin varsti enam midagi ära. Kena, öelge oma nimi kõrval. Mati Väärtnõu, Eesti klubi president. Küsiks, millega te tegelete klubis ja mille jaoks võiks Eesti inimesel olla huvitav sinna tulla vaatama, kuulama, osalema? Eesti klubi on loodud 2003. aastal, õieti ta sai alguse siis peale teist eestluse elujõu kongressi ja tema eesmärgiks on eestluse eesseismine. Eestluse, Eesti rahva ja riigi eesseismine ja nende nii-öelda arutelude läbiviimine, inimeste valgustamine ja päevakajalistel teemadel kaasa rääkida. Meil on seal palju tippteadlasi, poliitikud, ühiskonnategelasi. Ütleme, kui tavaline Eesti noor tuleb nüüd sinna kohale, mida ta võiks nagu eest
oodata või kuidas sa saad kaasa rääkida? Täna ongi see koht, kus noori on juurde vaja. Ja kui noored tulevad, siis meil on võimalus osaleda meie koosolekutel. Meil on võimalus nii-öelda pakkuda omad ideed ja tulla juba olemasolevate ideede kaasa. Meie järgmine ülesanne on viia see eestluse mõte, see arutelu praegu toimub üle kõikidesse maakondadesse ja valdadesse. Ja selleks on vaja inimesi, selleks on vaja neid inimesi, kes on valmis tegelikult ka rahva ette minema. Praegused Eesti klubi liikmed on osaliselt küllalt heakad ja kuigi nende tugi on väga suur, siis nad ei ole võimelised igapäevaselt maakonnast maakonda ja külast külle reisi. Mina isiklikult olen seotud ühe e-erakonna tegemistega, mis on selline inimesi koondav liikumine uueks nii-öelda ühiskondlikuks korralduseks, et meil ei peaks olema tegelikult erinevaid parteisid, vaid meil võiks olla, Eesti riik on nii väike, et meil võiks olla selline ühtne ja otsedemokraatial põhinev otsustusmehanism, midagi Sveitsi taolis. Et e-erakond pakub sellist platformi vähemalt teoreetilisel tasandil ja see tuleks täna, seda tuleks täna edasi arendada. Nii, ma tulen segan vahel, et väga oluline märk on siin täna kaelas, et kuidas on siis täna niivõrd oluline päev, mida otsustatakse tegelikult? No täna otsustatakse Eesti rahva saates. Pannakse praktiliselt võlakoormasse mitme kümneks aastaks ja leping on seda koostatud selliselt, et sealt mehhanismist üldse võimalik välja astuda. Ja tegelikult on jo see, riigikogu ei olegi seda õigust otsustada, sest see on Euroopa Liidu väline organisatsioon. Ja kes seal on siis lähnad olla nüüd, et meie rahandusminister ja peaminister seal kulgis, aga see on parlamendi otsustada, et see asja ei toimu. Seal on nii palju vasturääkuvaid küsimusi. Kui näiteks 15 riigist 10 ei maksa seda maksu, siis ülejäänud 5 peavad testijast ära maksa. No kuidas saab sellise lepingule alla kirjutada? Kas rahvaga on räägitud? Ei ole rahvaga räägitud. See on absurd, see on kohutav, kui see asi nüüd täna vastu võetakse. See on teine Ribbentropi pakt koos salaprotokollid, mis on ja kuidas saab otsustada selle küsimuse salaprotokollide üle ainult Riigikogu Euroopa asjade komisjon, kus on 10 inimest praktiliselt. Mille jaoks siis on meil Riigikogu, kui 10 inimest otsustavad Eesti rahva eest ära selle asja? See on häbiväärne asi. Tänapäeva. Tere, head inimesed, kes te siia kogunenud olete. Mina olen Martin Helme, ürituse üks korraldajatest, Eesti konservatiivse rahvaerakonna juhatuse liige. Ma tahtsin teile kaks infot lihtsalt edasi praegu anda. Esiteks, meie maakonnas tulev buss jääb pisut hiljaks ja me ei ratsi ilma nendeta alustada. Kannatame veel akadeemilise veerandi. Ja teiseks ma tahan teile kõikidele teha üleskutse võtta siit kätte need plakatid, mis on pandud ajan ajale, sest et need selle jaoks siin ongi, et te saaksite need kätte võtta omale meelepärase sõnumiga ja nendega oma meelsust näidata. Kannatame veel mõned minutid. Aitäh! Pärnus korteriste omanikud said korterid tagasi. Pärnus loojus omastas, Pärnus loojus elemed, aga tuli minna Aivar Pilve juurde, see probleem ära lähendada. Aivar Pilve vähendis selle väga edukas. Siis on Pärnus on üleval veel Eesti riigi kukkutajatele punamonument. 24. aasta riigi kukkutajatele ja okkupantidele 41, 44. See saab Pärnu linnas vanas pargis. Linnavalitsus on alustanud selle põlistamist ja paneb sinna kirja
et see on okupanti poolt paigutatud. See on praegu muinsuskaitse all, Rein Lang ei ole selle suhtes mitte mitte lillegi liigutanud. Kuigi muinsuskaitse nõukogu võttis vastu otsuse, et see ei ole põhjendatud muinsuskaitse all olev objekt. Tänase seaduse vastu võtmine, see on nagu põhiseaduse riive, et see tegelikult ei ole vastuolus põhiseadusega. No see on, jah, see on ühe häälega tunnistatud õigluseks, aga mis on üks hääl, kui Eesti rahval on jo miljon inimest, eks ole, ja kui nad ei taha, keegi inimene, normaalne inimene, Eesti rahvas ei taha, et teil surutakse peale võlakoormus. Sunnitud abistamine, kui me ise oleme väikse pensioniga, väikeste palkadega, tööpuudus on suur. See on häbiväärne ettevõtmine, kui see asi nüüd Riigikogu saadikud selle vastu võtavad. See on kümneteks aastaks võlaorjus. Rahvas on väga.